Bonjour les élèves, exercice de pendule pesant. Il aborde l'énergie mécanique et l'énergie potentielle. Donc l'exercice dit, exercice pendule pesant. On considère une tige homogène OA de masse M égale à 200 g et de longueur L égale à 50 cm pouvant tourner autour d'un axe horizontal delta passant par son extrémité O. Le mouvement d'inertie de la tige par rapport à l'axe delta est G delta 1 tiers ml au carré. On néglige tous les frottements, on écarte la tige de sa position d'équilibre stable jusqu'à ce qu'elle fasse un angle θi 45 degrés avec l'axe OZ. L'axe OZ, l'origine dialo voir figure. Et on le laisse sans vitesse initiale, donc la vitesse initiale est égale à 0. On choisit EPP égale à 0 au niveau de G0, position d'équilibre stable. Donc lorsque G est dans la position d'équilibre G0 à peu près inéa, on prend que l'énergie potentielle dans sa position est nulle. Donc il ne coïncide pas avec l'origine. Donc la constante est différente de 0. Exprimer EPP en fonction de mg et L et θ et calculer EPI. Sa valeur à l'instant de départ, déduire l'énergie mécanique à l'instant t égale à 0, montrer que l'énergie mécanique est conservative ou bien constante, calculer oméga la vitesse angulaire de la tige lorsque la tige passe par sa position d'équilibre stable et déduire l'énergie cinétique en cette position. La mesure expérimentale de la vitesse linéaire en G0 dont la valeur V égale à 2,3 mètres secondes moins 1. F1 montre que le mouvement se fait avec frottement. F2 en déduire le moment du couple de frottement considéré comme constante lors du mouvement entre la position de départ et celle d'équilibre par deux méthodes. Donc l'exercice le but dialogue est l'étude énergétique. داكشي باش غنخدموا حنا l'étude énergétique la plupart des questions. دونك توقف التمرين وتبدا تخرج وتقارن مع الاجوبه اللي كنديرو. Exprimer EPP en fonction de MGL et θ et calculer EPP initial sa valeur à l'instant de départ. تعرف بان عندك لاكس او زد هو اللي عطاه دونك هيا او ها زد dirigé vers le haut et on choisit EPP est égal à 0 le niveau qui coïncide avec G0. دونك غنحاولوا نشوفوا هنا كيفاش غنديروا ليها. دونك انا عاودت رسمت الرسم هنا. عندنا l'énergie potentielle est égale à 0. هاد le niveau horizontal qui passe par G d'équilibre ou bien G0 كما سماه هو. دونك هنا عندنا l'axe dirigé vers le haut نقدروا نديروا EPP est égal à mgz plus constante. دونك هاي هنا كتبتها. EPP est égal à mgz plus une constante. Pour déterminer la constante, on fait l'état de référence. L'état de référence est EPP égale à 0 pour G d'équilibre. L'isma G0, l'ismit dans l'exercice G d'équilibre. Donc l'énergie potentielle est nulle pour la position Z. Pour Z est égal à Z d'équilibre. Z d'équilibre شنو هي؟ Z d'équilibre est négatif دابا علاش؟ حيت هذا اصل المعلم وزاد الفوق. دونك il est négatif est égal à moins هاد لا ديستانس هادي من O حتى G d'équilibre. من O حتى G d'équilibre هي النص ديال العريضة. دونك Z d'équilibre est égal à moins L sur 2. هيا Z d'équilibre est égal à L moins L sur 2. دونك غادي نشد انا هاد لا غولاسيون هادي اللي عندي هنا. On va remplacer Z par moins L sur 2 هنايا. Vous voyez؟ وغادي تصبح لنا l'énergie potentielle هيا بحال شديتها عاوتاني كوبيي فوالا. هيا عندنا هنا نحيدو هاد l'énergie potentielle غنعوضوها بزيرو فوالا 0. l'énergie potentielle عوضتها بزيرو est égal à mgz وهاد زاد هادي فوايي يعني EPP إلا عوضت EPP بزيرو فغنعوض زاد بزاد ديكيليبر وزاد ديكيليبر شناهي موان إل سيغ دو. موان إل سيغ دو هاد لو موان هادي درتها هي الأولى و ام هيا جي هيا وزاد بدلتها بموان إل سيغ دو بلس لا كونستانت
voilà bas هاد la constante شنو غادا تساوي donc هاد C est égal à mg voilà mg fois L sur 2 vous voyez donc la constante est égale à mg fois L sur 2 donc غادي نرجع لهاد EPP voilà نعاود نقلها هاهي on va remplacer C par mg sur 2 هاي نعمل ب mg وغادا تصبح ليا mg عامل ل z plus L sur 2 voilà هاي دابا هو مبغاش en fonction de z بغا en fonction de θ donc هاد z غادي نقلبو عليها en fonction de θ c'est quoi z z هي la cote de g dans un état quelconque pour un θ quelconque z نقلبو عليها lorsque la barre fait un angle θ و θ عطا لينا من الفوق ماشي من التحت lorsque la barre fait un angle θ la position de g هنا دونك إلا درنا لا بروجيكسيون هنا غادي نلقاو زد دونك هاد زد هادي هي اللي غادي نعوضوها دون في او بي بي دونك كنلاحظ بأن عندنا هاد زد هذا إلي بوزيتيف هي او اش هو ملاصق مع تيتا سي يعني لادجاسونت دو تيتا و او جي هو الوتر ليبوتينوس دونك إلا درنا كوس تيتا هي OH divisé par OG. OH هي Z و OG هو L sur 2. دونك نعاود نكتبها هنا بشوية علينا كوس تيتا. كوس تيتا سي كوا هي OH اللي هي Z divisé par يعني OG. عفوا divisé par OG هي اللي شويه عندنا هادي راه جي OG دونك هاد لا عاود كتبنا الكوسينوس تيتا كوس تيتا هاد OH من هنا لهنا سيتي زد و OG هي L sur 2 دونك إلا بغينا زد هي L sur 2 multiplié par cos تيتا دونك هاهي Z est égal à L sur 2 multiplié par cos θ. On va remplacer هاد Z في هاد la relation. اش غتصبح لنا EPP هي mg fois L sur 2 cos θ plus L sur 2. mg fois L sur 2 cos θ plus L sur 2. Voilà. Et d'abord نقدرو نفاكتوريزيو par L sur 2. ça L sur 2 هنا و L sur 2 هنا وغادا تصبح لينا et la relation devient EPP est égal à mg fois L sur 2 cos θ plus 1 مفهوم دونك كاين شي تلميذ يقدر ما يبغيش يخدم بهاد لا رولاسيون حتى هي صحيحه EPP égal à mg Z moins Z0 avec Z0 il y a la cote de l'état de référence ou la Z0 il y a Z d'équilibre il y a l'état de référence ou Z d'équilibre لقيناه حنا c'est rien d'autre que L sur 2 moins L sur 2 عفوا Z d'équilibre سالب هو moins L sur 2 فين شلناها هو Z d'équilibre هو moins L sur 2 ويعوضها هنا منا نعوضو هنا هادي ب L sur 2 أجينا donc EPP est égal à mgz plus une constante selon l'état de référence on a EPP est égal à 0 pour Z est égal à Z d'équilibre Z d'équilibre est égal à moins L sur 2 donc هنا غادي نعوضو EPP ب 0
و Z غادي نعوضها ب Z d'équilibre اللي هي moins L sur 2 غادي يبقى لنا mg multiplié par moins L sur 2 moins درناها قبل بليس لا كونستانت دونك لا كونستانت هادي دوز لهاد الجي لا كونستانت égale à mg fois L sur 2 puis هاد لا كونستانت غادي تعوض هنا on va remplacer la constante C par sa valeur ici donc EPP est égal à mgz et C devient mg L sur 2 donc on va factoriser par mg z plus L sur 2. Maintenant, on va chercher z. Z cos θ est égal à z à L sur 2 qui machina. Donc z est à L sur 2 cos θ. Puis on remplace z dans cette expression. Donc mg fois L sur 2 cos θ plus L divisé par 2. Donc on va factoriser par L sur 2 غتبقى لنا mg cos θ plus 1. يمكن شي تلميذ ما تعجبوش هاد لا ميثود يدير لنا une autre méthode راه بحال mgz moins z0 avec z0 et z d'équilibre و z d'équilibre هي moins L sur 2 وغادي يخرج لنا هنا moins مع moins ترجع بلس وتعطينا هاد لا غولاسيون هادي من تعطينا هاد لا غولاسيون يمشي يقلب على z بهاد لا ميثود هادي ويعوضها هنا وتعطيه نفس النتيجة هي يلقى زد ويعوضها هنا ويلقى نفس النتيجة دونك انت في الفرض دير غير ميثود وحدة ما تديرش او بي بي ام جي زد بلس سي عاوتاني دير او بي بي ايكال ام جي زد موان زد زيرو دير وحدة فيهم فقط دونك à l'instant de départ à t égale à 0 شحال عندنا الآخر في l'instant de départ عندنا θ اي هي 45 degrés. Donc on va remplacer θ et par 45 degrés pour déduire l'énergie potentielle initiale. L'énergie potentielle initiale, on dirait L sur 2 mg cos θ initiale, il y a 45 plus 1, on dirait l'application numérique. L'application numérique, la longueur c'était 50 cm, il y a 0,5 m divisé par 2. La masse était 200 grammes, il y a 0,200 ou bien 210 moins 3. G 9,8 par exemple. Et on trouve OPP initial égal à 0,836 joules. Nous avons la question littéraire. Déduire l'énergie mécanique à l'instant t égale à 0. L'énergie mécanique, c'est rien d'autre que l'énergie potentielle plus l'énergie cinétique. L'instant t égale à 0. غنستعملوا l'énergie mécanique initiale غتساوي l'énergie potentielle initiale plus l'énergie cinétique initiale. L'énergie cinétique initiale est égale à 0 car on écarte la tige de sa position d'équilibre stable jusqu'à et on le lâche sans vitesse initiale. Donc V est égal à 0, 1 demi V au carré est égal à 0, ECI est égal à 0. EMI égale à ECI plus EPPI. ECI égale à 1 demi G delta oméga I au carré. Et la vitesse angulaire est égale à 0 sans vitesse initiale. Donc EMI égale à EPPI initiale il y a 0,836 جول. Donc الطاقة الميكانيكية تساوي طاقة الوضع الطاقة الحركية ما كايناش في لو ديبار. Déduire l'énergie mécanique d'Anna, montrer que l'énergie mécanique est constante, ça veut dire conservative. Pour montrer que l'énergie mécanique est conservative, il y a plusieurs méthodes. Soit EM d'un point initial est égal à EM d'un autre point. La mécanique est constante, l'énergie mécanique est constante. Ou bien, si la seule force qui travaille est le poids, donc l'énergie mécanique est conservative. La deuxième méthode, on va faire l'inventaire des forces, le poids qui passe par G et la réaction de delta R, puisque les frottements sont négligeables, les forces de frottement, R, le travail d'Yala est nul car le moment est égal à 0, il coupe delta. La seule force qui travaille est le poids, et le poids est une force conservative, donc l'énergie mécanique est conservative. Les frottements sont négligeables et le corps est soumis aux forces suivantes. P, le poids, et R, la force appliquée par l'axe.
Donc l'énergie mécanique est conservative. علاش؟ لأن la seule force qui travaille هي le poids. نقول هنا la seule force qui travaille est le poids. لأن le travail de R égale à 0. Donc la seule force qui travaille هي le poids. Donc l'énergie mécanique est conservative. Ça نزيدها تما normalement. Donc نشوفوا montrer que l'énergie mécanique درناها. Calculer oméga la vitesse angulaire de la tige lorsque la tige passe par sa position d'équilibre stable. Puisque l'énergie mécanique est conservative, donc l'énergie mécanique في la position initiale هنا فاش كانت عندنا la barre هنا فاش θ est égal à 45 est égal à l'énergie mécanique في هاد la position هادي. L'énergie mécanique في la position يعني la position d'équilibre stable est égale à l'énergie potentielle plus l'énergie cinétique. L'énergie potentielle lorsque la barre est en équilibre, l'énergie potentielle est égale à 0. Là c'est un état de référence. يمكن شي تلميذ يعوض تيتا ديك الساعة تيتا تكون من الفوق تعوضها ببي حيت التيتا بنعاد تكبر وتتكبر منها تولي لنا الجي في الجي ديكيليبر نعوضو تيتا باغ بي منها نعوضو تيتا باغ بي في لينيرجي بوتونسيال كوس دو تيتا est égal à moins 1 عاد تجينا L sur 2 moins L sur 2 c'était 0 ou bien نقولو l'énergie potentielle هنا est nulle car c'est un état de référence غتبقى لنا l'énergie mécanique هي l'énergie cinétique دونك نشوفو هنا هاي l'énergie mécanique initiale égale l'énergie mécanique d'équilibre. l'énergie mécanique initiale حسبناها صافي ما نبقاوش نخمو فيها راه حسبنا لقينا هي l'énergie potentielle هي 0.800 كالك. l'énergie cinétique d'équilibre l'énergie mécanique d'équilibre هي l'énergie cinétique d'équilibre plus l'énergie potentielle d'équilibre. Donc l'énergie potentielle d'équilibre égale à 0 car c'est l'état de référence de l'énergie potentielle حيت اختاريناها. دونك هادي غادي تمشي غيبقى لنا l'énergie mécanique initiale كيساوي l'énergie cinétique initiale. هاهي l'énergie mécanique initiale égale l'énergie cinétique d'équilibre عفوا. إذا l'énergie cinétique d'équilibre هي 1 demi G delta oméga d'équilibre au carré. نقدرو نسميها اوميغا 0 au carré. تبعنا بحال التمرين. إذا إلا بغينا اوميغا هاد الجوج غتطلع لعند l'énergie cinétique و G delta تهبط. هاهي. ونديرو هاهي و جي دلتا عطاها لينا هي 1 تيير ام ال او كاري. شوفوا نتاكدوا واش 1 تيير ولا 2 تيير. 1 تيير فوالا هاهي 1 تيير ام ال او كاري. نعوضوا جي دلتا بقيمتها فوالا هاد 3 غادا تطلع الفوق تولي لنا 3 في 2 هي 6 شتيها ونديرو هنا الجذر اوميغا ديكيليبر هي الجذر ديال 6 او ام انيسيال على ام ال او كاري. شي تلميذ يقول مين جاب هاد او ام انيسيال حيت هاد او سي ديكليبر هي او ام انيسيال حيت انا هاد او ام هاد او سي ديكليبر سميتها او ام انيسيال. دونك اون فا فير دي كالكيل. عندنا هادي لقيناها هي 0.836 ام 0.2 هي 200 غرام غادي نضربوها في 10 3 تولي 0.2 اي ال هي 50 سنتيمتر نحولوها للمتر هي 0.5 وتخرج لنا اوميغا ديكليبر هي 10.1 راد سكوند موان 1. اللي نفرض شي تلميذ ما بانش ليه هاد اللي درنا هنايا ليبر غادي نعوضو التيتا ب 180 حيت التيتا محسوبه من الفوق. اتونسيون الا كانت التيتا محسوبه من التحت غتكون عندنا 0 في ليطا ديكيليبر ولا كنا كنحسبوها من الفوق غتعطينا 180. نرجعوا للتمرين ديالنا باش تفهمها. انت التيتا من الفوق من هاد لابار غادا تدور هنا التيتا غادا تولي كبيره تصبح 180 دوغري 180. Donc lorsqu'on remplace θ par 180 غادي كوسينيس هي moins 1 moins 1 plus 1 هي 0 0 multiplié par quelque chose غتخرج لنا او بي بي égale à 0 وبلا ما نقولوا هادشي سي ان ايتا دو ريفيرونس. داكشي باش درنا حنا l'énergie potentielle d'équilibre égale à 0 وتمشات هادي بقات l'énergie mécanique initiale كتساوي l'énergie cinétique initiale هي اللي درنا هنا ومشينا قلبنا على لا فورميل دينيرجي سينيتيك وعوضناها هنا ولات لينا الانرجي ميكانيك هي هادي واستنتجنا اوميغا اللي وعوضنا جي دلتا بلا فالور ديالو وحسبنا اوميغا. دونك نشوفو دابا on déduire l'énergie cinétique en cette position.
دونك لينيرجي سينيتيك راه هي لينيرجي بوتونسيال، ولكن هو قال لنا ديدوير زعما خدم هاد اوميغا اللي حسبتي، ما كانش خصو يقول لنا ديدوير هنا ديريكتومون دوني لا فالور دو لينيرجي سينيتيك ولا كالكولي لينيرجي سينيتيك وصافي. نقول لينيرجي سينيتيك في ليطا لا بوزيسيون ديكيليبر هي لينيرجي بوتونسيال في لا بوزيسيون انيسيال. راه بينا شبيت نقول هاهي لينيرجي سينيتيك ديكيليبر هي لينيرجي ميكانيك انيسيال هي 0.836 اللي كنا حسبنا. دونك علاش ديدوير هو تا تحسب اوميغا وعاوتاني تعاود هاد لابارتي هادي وتحسبها هي اللي غنديرو. دونك لينيرجي سينيتيك انا درت راسي كاع ما فهمتها بانها تساوي لينيرجي بوتونسيال. دونك هاد اوميغا هادي دونك ان دومي جي دلتا هي ان تيغ ام ال او كاري عوضتها اوميغا ديكيليبر عندي غتولي هاد جوج في 3 هي 6 ان سيزيام ام ال او كاري اوميغا او كاري. Après calcul, on trouve EC de G d'équilibre, يعني l'énergie cinétique في le point d'équilibre نقدر ندير كدا ولا بحال كدا 0.837 جول. راه هي l'énergie potentielle initiale، حيت هنا في l'énergie cinétique في l'état d'équilibre l'énergie potentielle زيرو، l'énergie mécanique هي l'énergie cinétique. وفي l'état initial عندنا l'énergie cinétique لي زيرو، l'énergie mécanique هي l'énergie potentielle. دونك كيتساواو وتخرج لنا بحال بحال. دونك هنا نشوفو la mesure expérimentale de la vitesse linéaire en G0 dont la valeur V est égale à 2,3 mètres secondes moins 1 montrer que le mouvement se fait avec frottement. دابا هنا كاينين دو ميثود باش نبينو ولا كتر كاع باش نبينو بان كاينين لي فروتمون. حنا حسبنا اوميغا هنا شتي هادي l'énergie هاد الأوميغا سيتي لا فيتاس أنغولير à la position d'équilibre نخرجو منها في حيت أوميغا إيت إيغال في ديفيزي باغ لو رايون ونحسبو منها في ونقارنوها مع هاد في. إلا لقينا لا فيتاس هادي صغار من هاد لا فيتاس نقولو راه صغارت دونك لا فيتاس ني با إيغال à la vitesse théorique la vitesse expérimentale est inférieure à la vitesse théorique دونك عندنا دي فروتمون. او بيان نمشي نحسب انا هاد لينيرجي سينيتيك بهادي بهاد لا فيتاس ونقارنها مع هاد لينيرجي سينيتيك هنا. الا لقيتهم بحال بحال راه ما كاينينش لي فروتمون، ولا لقيت لينيرجي سينيتيك اكسبيريمونطال اللي حسبناها باغ دي ميزور اكسبيريمونطال فوالا لينيرجي سينيتيك صغار من هاد لينيرجي سينيتيك غنقول اليا دي فروتمون. دونك جوج طرق، اما تحسب غير في تيوريك من هاد اوميغا تيوريك اللي حسبناها نظريا وتقارنها مع في اكسبيريمونطال تلقى بان في اكسبيريمونطال صغار من في تيوريك تقول كاينين عندنا لي فروتمون. او بيان تمشي تقدر تحسب لينيرجي سينيتيك اكسبيريمونطال بهاد في وتقارنها هي اللي غنديرو هنا. دونك اون كالكول لينيرجي ميكانيك دو لا بوزيسيون ديكيليبر نقدر نحسب انا لينيرجي ميكانيك كاع ونقارنها مع لينيرجي ميكانيك عاوتاني يعني انيسيال بلا ما نقارن لينيرجي سينيتيك. دونك لينيرجي ميكانيك ديكيليبر هي لينيرجي سينيتيك ديكيليبر بليس لينيرجي بوتونسيال ديكيليبر. لينيرجي بوتونسيال ديكيليبر ايكال زيرو علاش سي ان ايطا دي ريفيرونس بحال اللي درنا هنا تتبقى لنا لينيرجي ميكانيك ديكيليبر ايكال لينيرجي سينيتيك ديكيليبر اللي هي ان سيزيام ام ال او كاري فوا اوميغا او كاري. منين جبتها؟ من هاد لا فالور هادي شتيها هاهي بلا ما نعاودو نديرو ان دومي جي دلتا اوميغا، ولكن ما نستعملش اوميغا ديكيليبر اللي لقيت هنايا، غنستعمل اوميغا ديكيليبر اللي عطاوني هما. دونك هادي هي لينيرجي ميكانيك اللي هي لينيرجي سينيتيك. اون اوميغا ايت ايغال في ديفيزي باغ لو رايون دو ديال لو بوين جي ايت ايغال ال سير 2. نشوفوها باش تفهم اش بغيت نقول. نرجعو لهنا انت شعاع مسار لو بوين جي لو رايون دو بوين جي هو النص ديال العريضه، وحنا لا فيتاس هنا في ايت ايغال ار اوميغا، وبالتالي اوميغا ايغال في ديفيزي باغ ار. لو رايون هو او جي ديكيليبر من او حتى جي ديكيليبر حتى بغينا نحسبو لا فيتاس دو جي. دونك غادي نديرو ال سير 2 هنا هي لا فيتاس دو جي. دونك لو رايون دو جي هو ال سير 2. دونك اوميغا ايغال في ديفيزي باغ ار لو رايون اللي هو ال ديفيزي باغ 2. علاش درنا هنا ال سير 2؟
وهاد الجوج تقدر تطلعها هنا وتولي لك اوميغا هي جوج في ديفيزي باغ ال ونعوضوها هنا فهمتي نعوضها هنا هي عوضتها ان سيزيام ام ال او كاري ملتيبلي باغ اوميغا او كاري اللي هي 2 في ديفيزي باغ ال هاد الجوج هي 4 غادا تصبح 4 الا اختزلتها مع 6 غادي تبقى ليا 2 على 3 ام ال او كاري مع ال او كاري تختزل تبقى لنا في او كاري دونك نقدر نحسبها دابا نستعمل لا فيتاس جديده غنلقى بان لينيرجي ميكانيك هي 0.705 وانا فات لي حسبنا لينيرجي ميكانيك يعني في الاخر هي 0.800 اي كالك 836 جول ولقينا نوتر انرجي ميكانيك هذه هي لينيرجي ميكانيك ديكيليبر لقينا اصغر من لينيرجي ميكانيك انيسيال donc il n'y a pas conservation de l'énergie mécanique donc le mouvement se fait avec frottement كنا نقدو ما نديروش هاد لا ميثود اللي درنا هنا نقدو نقارنو غير لا فيتاس هنا ولا فيتاس هنا ونقولوا بان لا فيتاس ديكيليبر في ليطا تيوريك فاش كانوا لي فروتمون نيغليجابل كبر من لا فيتاس اكسبيريمونطال اللي عطيتينا وبالتالي il y a des frottements donc غادي نمشيو نشوفو la dernière question On déduire le moment du couple de frottement considéré comme constante lors de mouvements entre la position de départ et celle d'équilibre par deux méthodes. غادي نوجدو le moment بجوج طرق. La première هي la conservation de l'énergie non-conservation de l'énergie mécanique يعني delta de l'énergie mécanique il y a تساوي le travail des forces de frottement ou la deuxième méthode par théorème de l'énergie cinétique هادشي اللي كنعرفوه حنايا donc هنا عندنا delta EM lorsqu'il y a des frottements delta EM est négatif est égal le travail des frottements donc l'énergie mécanique d'équilibre moins l'énergie mécanique initiale, il y a delta EM entre G d'équilibre et G, est égal le travail de frottement de la position initiale jusqu'à la position d'équilibre. Il y a le moment de frottement multiplié par delta θ car il y a une rotation. Lorsqu'il y a une rotation, le travail est le moment multiplié par delta θ. Le moment de frottement égal à EM d'équilibre moins OM initial et divisé par delta θ il y a delta θ et donc delta θ égale à θ d'équilibre moins θ initial donc delta θ est θ d'équilibre moins θ initial égale à 45 grades et θ d'équilibre égale à 180 إلا رجعنا هنا للشكل غادي تبان لينا الثيتا الأولى كانت 45 ومن غادي نوصلو للثيتا ديكيليبر جي تصبح في جي ديكيليبر ثيتا إيغال 180 دونك دلتا ثيتا هي ثيتا إي فينال ناقص ثيتا إنيسيال هي موان 135 دوغري احنا ما كنخدموش بالدوغري اون فا لو ميتبلي باغ بي ديفيزي باغ 180 غتخرج لينا 2.36 راد دونك انا راه عاودتها هنا دلتا تيتا هي 2.36 راد هاد دلتا تيتا غادي نرجعو لهاد لا غولاسيون بوغ تروفي لو مومون نعوضوها فيه عندنا لينيرجي ميكانيك انيسيال لينيرجي ميكانيك ديكيليبر عندنا دلتا تيتا دونك لينيرجي ميكانيك ديكيليبر الثانية هي 0.705 عفوا 0.705 ناقص 0.836 ديفيزي باغ 2.36 donc le moment est négatif c'est-à-dire un point c'est facile donc 5,55 multiplié par 10 à la puissance 2 donc تصلحوها donc voilà deuxième méthode il y a théorème de l'énergie cinétique le théorème de l'énergie cinétique il dit delta EC est égal le travail de P plus le travail de F plus le travail de couple de frottement, donc le travail de R est égal à 0, le travail de P, 1 demi-G delta oméga au carré moins 1 demi-G delta oméga D, le travail de P est égal à MGH, moins delta EP, plus 0 le travail de R, plus le travail de F. Donc, on a 1 demi, oméga initial est égal à 0, 1 demi-G delta oméga d'équilibre est égal à MGH plus le travail de F. نديرو هنا بقات لينا هاد H هذا. H, c'est quoi H؟ نشوفو هنا. نرجعو
الشكل ديالنا اش هي هاد زد هادي حيت غيبدا من هنا وتيرجع ليطا ديكيليبر. نرجعوا لهنا ناخذوا هذا ونشوفوها. ها هو عندنا هنا عوجناه شويه. فوالا سي كوا اش هي الارتفاع ما بين هاد الجي انيسيال، سمينا هادي الجي انيسيال. lorsque θ égale à θ initial، هادي θ initial وهادي جد انيسيال. وهنا غادي يدور لينا هاد جي غدور بهاد الطريقة، وغادي تجينا هنا في الجي ديكيليبر. جي ديكيليبر ما بغاتش تكتب هاد الجي ديكيليبر، ولكن هي هاديك جي ديكيليبر. اذا شنو هو فرق الارتفاع ما بين هاد لو دو بوين؟ كنرسمو مستقيمان متوازيان وافقيان، دو زاكس horizontal et parallèle. La distance entre هاد لي دو زاكس هي اش. دونك هادي هي اش اللي غتدخل لينا في الوزن الجسم هبط ام جي اش. اذا اش هي من هنا لهنا سيتي ال سيغ دو، هادي ال ديفيزي بار دو، النص ديال العارضة شلناها قبيلة، وهادي زد. وحنا قبيلة شلنا هاد زد، هاد لابارتي هادي هي زد. زد هو ال سيغ دو كوس تيتا، المحاذي هو الوتر في كوس تيتا. دونك زد إلا ديفيزي باغ او جي اللي هي ال سيغ دو، شلنا قبيلة حتى هادي مزيان نعاودوها، إيكالا كوس تيتا. دونك زد سي ريان دوتر كو L divisé par 2 plus cos multiplié par cos θ. وشنا هي اش؟ اش هي هاد L سيغ 2 نزيدو عليها زد غتعطينا اش. دونك L سيغ 2 اللي هي او جي ديكيليبر بلس زد اللي هي L سيغ 2 كوس θ. ونعملو ب L سيغ 2 H هي L سيغ 2 عامل الواحد زائد كوس θ. ونقدو نديرو لو ترافاي دو بي هي دلتا او بي ونعاود نخدمو بها حتى هي. دونك فوالا هاهي H هي L سيغ 2 بلس زد اي زد انيسيال ايكالا L سيغ 2 بلس L سيغ 2 كوس θ θ initial خصني ندير قبيله. دونك اش هي L سيغ 2 فوا 1 بلس كوس θ initial نعوضوها هنا. دونك 1 دومي جي دلتا عاودت ب 1 تيغ ام ال او كاري. اوميغا ديكيليبر هي 2 فوا في على ال الكل مربع. دونك هادي لينيرجي سينيتيك انيسيال درنا قبيله. ام جي اش غنعوضوها ب L سيغ 2 فوا 1 بلس كوس θ initial بلس لو ترافاي دو اف. 1 demi fois 1 3 1 tiers هي 1 sixième. M L au carré مع L au carré يرفع حتى وهادي 4 وهادي في au carré ديالها عاد تخرج لينا بحال قبيله 1 sixième M في au carré. و M G L سيغ 2 دوزنا لهاد جي كوس θ. دونك لو ترافاي هو هذا L au carré مع L au carré غتمشي 4 على 6 هي 2 على 3 ونكملو هنايا. جوج على 3 ام في او كاري ناقص ام جي ال سيغ 2 1 موان كوس θ. ونديرو التطبيق العددي ديالنا غيخرج لنا لو ترافاي دو اف est égal à moins 0,131 جول. لو موفمون سو في افيك فروتمون. علاش؟ لان لو ترافاي اي نيجاتيف. بور كالكولي هاد لو مومون donc le travail égale le moment multiplié par delta θ. اذا le moment le travail divisé par delta θ. دلتا θ وجدناها هي 180 ناقص 45 هي 135. 135 ضربناها في بي وقسمناها على 180 خرجت لينا هي 2.36 راد. ومن بعد لو ترافاي عندنا وكلشي عندنا. اي فوالا لا فان. Merci pour votre attention. À bientôt. شكرا على الانتباه.